Pai thangnai sal kisa swkango Sukendra Debbarma ereng ereng sakni bihikno alka chwla bai kharwi thango hinwi social media o viral khlai rikha bwsai Sukendra Debbarma. O kokno phirokmung rikha Sukendra Debbarmani bihik tei bwkrajwk. Kubui patimung tamo sawi khna rwkha chini koktwmani bisingtwi. Nokno hwnmani karon hwnkhe Laibuma TV kaisa model channel hwnwi aro ano viral khailio chwla twi kharkha thangkha. Ang nogo phai, ano ang nogo phaima se bo aro lama hodok malaio bui togo ang totore chabi rok segwi ani wngkha bag rok segwi phone rok segwi se ano bui togwi rohorma se 1.5 lakh rang twi khar thangani chao. Bo se ani manwi bebak sapri narakha hwnkhe ang boro 1.5 lakh rang mana ang thani der pis kwrwi. Abo se ulo khe lama odek jora ang phaiwi wngkha ano hindi, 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 ang toni, toni hinwi ano Champanagar jora toni phaio. Bo Champanagar toni diye ang je thiri ang diga yago, e matro gari bara 100, 100 si tongo, abo se ang 1.5 lakh rang talangwi khaio, bisinani rang 5000 talangphu, 7000 talangphu, bini thani 7000, 5000, kono 1 taka phano si kwrwi. Bo tamni income khaiba bini sao aswk rang tongnani kono si rang kwrwi, abo se ano kharo hai wngo hinwi viral khaiwi rio. Bwswk rok bala kheno kaijak lai? Kaisima hinkhe 1 years kaya kho. 1 year kaya kho. Nini bwsani para khe? Bani bwsani para khe Jompui ni Gangira. Mung khai? Sukendra Debbarma. Bo to kwbangma no je nini chwlani bini mwnai onek kok hamya hamya sakha, omo khe bo hai khe sakha. Bini mwnai samani karon hinkhe ano sindal, wngkha sindal tam, tam tam hinwi se sao ang pogwi se thangkha, haino se kaham khe bo naiya. Ang tamni sindal wngkha ba, ang bo bwrwi tong manjago, ang bwtano tei khe kharo. Ang phaimani, nogo phaimani pore ano nogo to tong. Bo tabuk phaida naiphaikha, ano nogo nukphaikha, nogo nukphaikha jati nogo to tong. Abo naidi ta, jati nogo phai naiphaikha, ang nogo phai naiphaikha, chano o chwla tei kharkha hinwi viral khaio. A chwla nogo thangwi bo torsa khaikha, attack khaikha. Bwrwini karwi bwrwi, bwrwi khe kwrwng khe bo ano nangkha haida. Ang nogo se ang tongo, ang yong nogo se ang tongo. Ano se naitokna nang belai bihik swkang makha bihikno se naitok di ta. Bo twma bini bwswk bwtwino naitokgwi ta mano ba. Hinkhe bwrwi chwla kha khe 20,000 rang rinai phu. Ang khanma se kwrwi, ang tongma se kwrwi, ang yong nogo tongo hinwi naitokgwi kari hinwi bis puisa manai haida 20,000 rang rinai phu. 20,000 o ang total chabi phalwi se 20,000 rang rina phu. Khe bo rang power phunukya da abo khas khaiya hinkhe ang bahai khe bo ano romwi rang 20,000 rinai. Ang se tak thaijwng se tongnai le, ang yong nogo se tongnai le ang. Buphuru phaimani nang nini chwla nang koi tarik rogo? Aphuru wngkha mani sapta kaisa bising kha, koi tarik rok abo khe ang pogwi thangkha. Walai laiwi da phaina kok bang? Walai laiwi phaio, hwnkhe walai laiwi phaio, hwnkhe aphuru ang birth certificate khainani khwlaiwi tongo, hwnkhe 2 din swkang ai wngkha SDM office o ang sogwi nango ta, sogwinani bagwi. Hinkhe wngkha Koilampuro ang mwnai malaikha, hinkhe 2 din swkang se sogwi nango, hinkhe ang class 9 office o 2 din swkang line gari bai tong sogwiya, hinkhe tei o borok phone khai tongkha, lesuka lesuka ang 2 din swkang, 2 din swkang oro sokphai nangnai, ang oino jaga thana. Hinkhe bike bai, bike bai hinkhe dochung sogo, hinkhe bike bai thangkha, bike bai thangwi sogwi akoi ang ongsoro phaikha, abose ano nwng bwrwi chwla bai kharo, chwla bai kharo, chwla bai kharo. A chwla no nwng bwrwi tei kharo, kharo, ang baiya, ang baiya, hinwi sasu kapuk. Chwla bai kharo, chwla bai kharo, wngkha bai no bo, bong parani, bong parani borok no ang thanani o sikche, wngkha nini mwnai boro thang, ani mwnai bo tong le, wngkha boro wngkha ani ongsoro. Nini mwnai no kai rodi mano, mano, o, hinwi tong lai phu, haikhe dom kiri phu thanani o si rok hinwi. Borok kiching borok no ang thanani police, thanani OC hinwi phone khai phu. Hwnkhe nini bwkra bo sawi tongo, nwng chwla bai kok sawi, omo khe bo hai. Ihi, ang chwla bai kok saya, ang thwngno nang borok bai ano buo togo hinwi sao. Bujak hwnkhe, tujak hwnkhe, mwtwi walai lai khe sao. Ani bwkra bo ano tongma sama se, wngkha agi swngwi bai bai kalai thangkha, nogo bini buma bupha phaiye salaiwi tei kwrwi khe hinwi kalai thangma se, aphuru kalai thangma aphuru ang tei tongliya, ang oro tongya, kalai khe hinwi thango, tei sabo samung pore hinwi teisa phai phaiwi amtwi wng tong phaio. Hinkhe a kalai phuru, solai phuru, thaisa thani sajak twi thangkha, abono ano nangwi sai kutugo, ta anani hinwi wabir waitham ta philik philik twi phai se, aro ma taini se, waisma wngkha gunda bosta, khitar gunda bosta se tanjik sio, ano ma tainani bagwi thamchi. Nini mano pha haikhe hinwi rohoro, ano haikhe sao ta bini bwsano khe bokse hinwi gosi gosiya. Ano mana phuru kalai khe thaisa thani samani no chuwak nangwi chai di kutugo. Hwnkhe nini bwsai je o Rajesh Debbarma bono nini chwla hinwi amo bo hai? Iya, abo ani chwla ya, ani bwnai se. Abo kunu kharma kwrwi, thangma kwrwi, absang kharo ni bal khai. Bo bai kharo hinwi? Bo bai kharo hinwi bal khai, bini nogo ponto attack khai khe bori kari bini. Kwswk kwrwi khe bo bori kari ni mani ba. Ang hinkhe a Sukendra ang tei tongliya, ang bo bai tak thana o thangwi, thana o case khai ang thana o paisinai. Bo bai kalaini karon hinkhe ang agi thangdorobo hinkhe 1 mas jora rok khe kaham khe tongo. Tarpore hinkhe bo drugs chao, tablet chao, siri nungo, hinkhe ano musuk bwchwlwi, swi bwchwlwi, swi bwchwlwi jat hai rai hino, hwnkhe ang thaisa hinkhe no ano uasung kanchwlwi kanchwlwi twrap twrap sisigwi buo. Nogo, nogo teisa thaibrwi thaithamswk sakha hwnkhe busu bukha, thaibrwi thaithamswk sakha hwnkhe ano busu bukha, busu bukha hwnkhe ang hamya chaya wngwi bo ano naiya, mai mui bo thokya hinwi nogo kok bango, mai mui thokya rok hwnkhe mai mui bai ani mwkhango saharo, tharo hwnkhe tha tho takari takari khitaro, hai khaio hwnkhe bo ano buk togo ano torture khaio, abose bo ano amtwi hinwi viral khaio. Bo je drugs chao hwnma khe kaijak se ganda chamani na kaijak bai da cha? Kaijak se swkang chao, tabuk chao. Drugs nungo bono order marini hwnkhe Takarjala Mahatma Gandhi rogo khe hai sapung sapung sidi nungnai hai phele akoi to. He nungo chao hwnkhe ang nungnai cha chanai ang tam khainai a kok sao. Bo busu bu. Bo thaisa swk saka waising kok bai khuk bai yak bai khe ano bo torture khaio. Kaijak se ganda rok nwng sai da man chao rok nini je bwsaino? Aphuru khe ang nungliya, ang chaliya, ang le waisa nungo chao hinwi sai ang bo bai kaklai phaikha, bini bo bupha phaiwi ang nogo chwng para kaisa salaiwi chwng palai thangkha, bo nungo chao. Khe palai thangmani pore se bo teisa phaiphiro, ang mwtwi wngliya, ang tabuk waisa phano naidi. Ani ma songni yakung romwi khumtwi khumtwi wngwi ano mo waisa phano naidi, waisa phano maap khaidi hinwi hinwi da. Khe maap khaidi hwnkhe dorni waisa phano maap khaino hinwi sakha da. Bo thangmani pore hwnkhe oro bini bosong ang kainwi bono hinwi sao hwnkhe ano thini se son phirwi bosong bahai kai manai hinwi se doke hit kaiya bo nai khe nangya swng sing phano kai rinai, swng sing phano khai rinai hwnkhe borok sini borok kai rima se takhano khaiya tei se bo kharwi thangkha, biswla nai thangkha, ta ano kaima donti ridi hinwi sao. Yang tamo bono donti rinai se ang khamo swkwrwi, kumo swkwrwi, ang yong nogo se tongo, ani bai nogo se tongo, ang tamo bono tak dabi rinai. Hwnkhe, rang rok to hima khe bo? Ni rang kwrwi, pura bini bo se ani pas bag, budu rok sasuwi, ang totra sen rok sasuwi, ang phone rok bebak segwi narwgwi, ang boro rang twima, ang rang 1 taka phano se twiya thang, de puisa phano se kwrwi, bini nogo 1.5 lakh rang bo kwrwi, 5000 rang bo kwrwi, 60,000 rang bo kwrwi, bo abo haino se banogwi sao 60,000, 5000 hinwi. Ni call rok da khai nini bwsai ba nini bwkrajwk song rok? Ihi, ani yago phone bo kwrwi, ano call bo khaiya, se bo swngya, bo nogo da tong, boro tong, abo ano oro phai nai phaiya.